Nedžo, te ove sasto so aljan ki emisija O Brle taj leskere misafirea. Ov sasto but so prifatingjan. Mange da mi but milo, drago, so sum jekh delo tari ti emisija. Ja. Znači, panda jekh puti pozdrav sa te gledačenge so pratinena ti emisija. Em jekh but sastipe sa amare Romenge. Kaj isi Roma? Pa me iskreno, Nedžo, so te kerav, te kerav, pa bilo so te ovel mande ili vesel beni, bizo Nedžo na kergjum ništo, nikogaš nane te kerav. Odova džanena le sarine. Nedžo, i emisija ka ovel kratko, i odoleske te počmina e pučibaja. E akana. Sekole misafire pučlum le akava pučibe, mora tute da, soske odoja tani mi cel i emisija tani odoleske. Te objasninel amenge o Nedžo Imerovski, leskere prva čekorija, sar resla te ovel manglo, but manglo ki romani gili, em sar so vikinena tu sarine, o baba e romane gilakoro, Nedžo Imerovski. Te objasnine amenge tire prvo čekorija, tute dava o lafi. Šun ma. Brle, znači, počingjum but, but odavno, taro 11 berš. Taro 11 berš. Počingjum ko bine. Togaš sine bine romane. Objava sine javerčane. Na sine ame restorantija. Ko ulice sine objava. Pošukar sine, pointeresno sine. Osetinea sine bijav, čače bijav sine osetinea. Adala čekorija prva sine. Znači, Fetaja, Muameteja, Kadrijaja, lenca sine počmingjum. A poprofesionalno, ka objasninav tuke ponadari. Javer prašanje? Oja, dobro, tu koga veke odova periodi sijan sine potikno, tu čače, najtikno šaj te vakera počmingjan 10, 11 berš. A dobro, nadisajlan deka ka rese ko asavko nešto, čače baro nivo, Nedžo Imerovski, o baba e romane gilengoro, dobro manglo. Ili... Adava sine mo suno, mo suno, na primer, sar bi te sniminav jekh kaseta. Na džanaja sine so značinela CD, CD na sine, džanaja korkori. Šungjovava šukar? O, super, super, šungjovava, super. Te vakerav tuke, prvo gili ko mo životo so snimingjum studijsko, adava ki Makedonska televizija, a sva me akhenda, mislinava deka 88-ma. Dobro, tu kerea lafi, znači, odova vreme, ama odova vreme na sine lokheste te khuve ki Makedonsko televizija te snimine gili. Tu sijan sine megju o prvo odoriga šaj te vakera. Na, sine ote muzičko urednikja, sine ote Ahmet Rasimov, akaja romani televizija sine amari bijandipe, sine ote Neco, Guno. A mange so boringja pe te khuvav ote, znači, jekh Demiri, Allah rahmet eylesin. E Mamuteskoro dat, taro mladi talenti. Ov trudingja pe mange but. Inače, javerendar nikastar na sine amen pomoć. Nikastar. Em romani pejačen na sine len but kefi te forsirinen. Akava neka džanel o javnost. Da, da. Ama eke, peli tuke šansa, neko, o Allah dženeti te del le kako Demire. O Nedžo Imerovski, a sva me akhendar, odoja gili panda, panda šunela pe. Nedžo, o dujto pučibe, dali o Nedžo bavingja, mada džanava, ama mora te pučav sar svako misafire. Dali o Nedžo Imerovski bavingja pe neštoja ili bavinela pe neštoja? Ili samo striktno mikrofoni ko vas? Izvini, mora te pučav tu. E pa mo halati tano, znači, o mikrofoni. Celo životo, adava. Znači, taro me 10, 11 berš, den denes, šukur, elhamdulillah, so ikeraja amen panda, panda so šungjona amare gilja. Točno. Javer zanati, zavisi ma te dikhe ma trgovco. Soj kera lafi, sa i roba ka džal bizo pare. Nedžo, pučlum tut akava pučibe sebepi sekole misafire pučav, soske isi pejačija, čače, avdive tane vrhovna pejačija, ama sepak bavingje pe nešto angleder ili sar te objasnina, pa resle dži ko odova, ama tu iskreno vakerdo, Nedžo, džanava deka ništo na bavingja pe, osim gilajbaja. Mora te Alikum selam, Ahmet. Mora, Ramiz, te priznav tuke jekh, mora, Jekh sebepi to, znači, mora te ovel tu darba taro Allah. Mora. Dik, eke jekh baro selami dži ki familija Abbas, akate dikhena amen sarine, Mameti, Dželjo, Sudahani. Jekh pozdrav mandar, dži ki familija Abbas. Pozdrav dži lende. Nedžo, sine jekh periodi, sian sine, živingjan avrijal kotari Makedonija, avrijal koti Šutka efta, ofto berš, setinama odova periodi, em, Paše 10 berš. Oj, oj, me setinama. Gelan ki Germanija, em odoriga snimingjan trin ili štar albumija, našti to potočno, mislinava deka štar agjaar. Ili o štarto album sine tuke spremno, muklan le ki štar. 93-ta, 95-ta, 97-ma, em 98-ma. Štar albumija. Znači, a o pandžto album mange Amela. Pandž albumija, me da buningjum. De ma te vasta. De ma te vasta, Amela, bravo. I kaseta. Bravo. Prvo, dobro, akana, inaku i kaseta vikinela pe ine Kockari. Agjaar li ni? Tačno. Prvo kaseta. Kockari, na Acko mo čhavo. Tuku i Acko mo čhavo ine najšundi gili, Acko mo čhavo. A inaku i kaseta vikinela pe Kockari. Nedžo, odole bukenge ma sikav man soske pamtinava kova trebinge tu spotija te kere ko Šuto, na ine tu nijekh kaseta tri osim mande te ave ine tele, pa moralno ine te ave tele mande o kasete, te kere te gilja spoti soske te odova na radio. Ma kerela. Tre kasete. E, ma kerela. Ama dikh akana, o periodi, Nedžo, koga sian sine ki Germanija, togaš točno kasete sine, e amen siklilam primer, te šunaja, Nedžo, non stop ko kasete, a blago odova vreme phenav ine blago kole Romenge so živinena ki Germanija, non stop šunena, hem uživinena sine, Nedžo, ko bijava, soske tu odoriga. Keram gera lafi harica baši o bijava odova periodi koga veke tu sian sine ki Germanija. Togaš ine po purane pejačija zvezde. Pa, dik, adava periodi na sine but orkestrija ki Germanija, Ramiz. Pozdrav, Demir. Amen siam sine orkestar, o Ramizi, Jaša Ramiz sajzere, o Toni gitaraja, klarneti o Gjuneri, o Elvisi bubnjari, svatinea ma. Posle po nisavo vreme počmingjam o Čuni, o Roberti, o Kire, Alo, svatinea ma. Kergjam sine orkestar, ama adava amaro orkestar vikinela pe sine, 93-ta, 94-ta, 95-ta godina, Južni ritam. Baš kerava sine lafi, kerava sine, alem sine Ajnureja. Ajnureja, me Ašmiteja. Ke tema kerava sine lafi. A Južni ritam. Moment. I gilim li mangava tu o album, andral, koj ki slika? Slikimo? O Toni hem o Jaša Ramiz. Agjaar li? Oja, em, oja. Šuma. Bend, Južni ritam. Južni ritam, Gjulner, klarinet sine, gitara Toni, Ramiz. A inače, aktivno pejači ki Germanija, Selveri, Dehrani, me, ponegogaš jekh sezona sine, pa kratki orkestar e Kadrijaskoro, togaš sine Ahmeti, keda vodinela sine adava orkestar. Jekh sezona kergje buti odova. Južni ekspres. Južni ekspres. Na, Južni, na. Adava, na. So sine o Sedo gitaraja ote, o Ilija sine, o Roberti, o Ahmeti, hem o Kadrija. Adava orkestar. Ama na vodingje le but adava, kergje kratko vreme kergje buti. Togaš keda ikalgja sine o Ahmeti odija gili špion, adava album Špionluko. A me, palo adava posle, palo jekh berš sliminava album But hari šuže dive. Posle odoleske ka kera lafi. Odova i tano pečati. A dikh, Nedžo, tu, soske odova džanava le, but vreme pejači sian sine so Sali Miladinovci, ta but bašalgjan. Gilagjan, mislim, izvini. Oja, tačno. A mora te vakerav, odova periodi 90-ite godini, pojako duvači kotar o Sali Miladinovci, mislinava, kaput. Da. Adava vreme sine o Salija, hem o Salija sine, hem o Tunani. A tu odova periodi, setinava ma, tu sian sine. Adava periodi Salija. Sian sine aktivno, dosta puti arakhaja amen sine ko bijava. me selverea, nekate dehranea, svatinea. Na sine togaš, na sine but orkestrija, sar akana. Uklea ko avioni džaja, na, togaš sine phane o granice, o Allah dženeti te del amare phrale dehrane. Točno ko. Amin. Isto e selvereske. Nedžo, i dujto kaseta, but hari šuže dive, ko dživdipe me dikhlum, odeja ine bum. Bum, čače. E, togaš ine interesantno, dikh akana. Soske togaš džandindor deka postojnela sine televizija Šutel, ama amen na sine amen spotija kotar o Nedžo Imerovski, soske o Nedžo Imerovski ki Germanija sine paše 10 berš avrijal. A non stop šuna ine odeja kaseta, odeja kaseta ine so Seba Ametovski, ako na grešinava, odova ine totalno programirimi avrijal, javer sveto. Ama iznenadeno resle amenge posle štar pandž gilja ki televizija Šutel, jekhe putestar dikhaja ki televizija Nedžo Imerovski kergja spotija ki Germanija. I but aktivno ine odova periodi Nedžo Imerovski odole gilencar. Ker amenge harica poveke lafi odoleske. Taro album mangea te džane, sar lem dži odova album, akana. Adava, bašo odova album, sebepi tano o Sebo. Ametovski. Oja, vakerela, sa okova puti angleder tri štar dive kergjam lafi, akana kerena mange projekti, kerena mange mucija panem. Vakergja, akava čhavo na zaslužinela, pa mora me te trudina ma te kerav leske jekh album. Ofto gilja. Ama vakergja mange, Nedžo, nae te sigjakere ma, nae harica ka džal, vakerela, štar pandž masek. Ej, vakerav, ej, but be. But izgleda. O tekstija, me džanav ko ka pišinel teksti. O Muci. Mustafa Zekirov. Da, but džene na džanena ko pišinela romane gilja, ama. Ama me mislinava deka i prvo kaseta programingja tuke o Muci, ako na grešinava. Tačno, o Muci em o Bekiri. Točno. Em o teksti sa leske. Programiringja pe adava album, togaš sine 01, em Atari. Gelem ko studio, prebacingja sa instrumentija, bašalgja, kergja, karo kori, za adava periodi spremime o tekstija sa, khugjum te gilav, ačhile dikhena. Kerena pe andral lafija, akava palo nesave berša vakerena. Kerena pe, džane, o Muci, o Selveri alo, alo Blerimi alo. I vakerela, o Blerimi vakerela be, ape, vakerela be Sebo, vakerela leske srpsko, džane, vakerela, kozom puti iranea le, vakerela, odobor panda pošukar gilavela, vakerela. Vakerela, nae, vakerela, sar javera, džane, kobor puti iranea le pološno, na, akava panda pošukar. Ajde, mukle pošukar, ajde. I završingjam album, džane, ama isi ma šukar profesora, isi ma šukar ola laborantija so kela pe, isi ma šuže, šukar nastavnikija so šunena ma, na sminea te nakhe odija šina lengiri. Nae šansa adava. Svatinea ma? Profesionistija. Na sminea, odolka so sijum sine mirno, odolka so mangle ma, i ola šunena sine, keda završingja album, keda miksungje le, ola hem rovena sine, hem miksunena le. Soske, te vakera mange pravo, odole albumea hari phragjum nekas, rekja, osvestingjum nekas. Pogotovo o programiribe, o glaso, o sound, bravo, korkori phengjan le, o sound ine javer sveto, javer sveto. Bravo. Priznajnela pe odova, odova. Ramiz, sar snimingje so 01? Nedžo, džanea deka odova album avdive te šune le, ke kozom berš više, pale našti phenea le deka snimisalo angleder 30 berš. Džanea li soske? O sound tano jako. Analogno. Te vakera sa. Analogno. Nae akala Cubase-ja, nae akala digitalno, nae ništo. Lenta, trakaši, svatinea ma. So dišinea, so sniminea žičano instrumenti, šunea i duša leskiri. Akana sa so sniminea, sa i veštačko. Poremetimo to krlo, našti kerea. A mikrofoni 500 hiljade evrija mikrofoni. Em poveke irani isi avdive ko studio nego odova vreme te vakerav. Dobro, dik, mora te vakerav iskreno. Angle but retka sine programera da, so isi len odova savo. Šaj te keren ine ko vasta Ahmet Rasimov. Sebo Ametovski primer, ola ine odola ruva odova vreme. Našti sekasea sniminea da, sine angle. Normalno, džanela pe sa un šužo. Brle, gitaristija? Sa un šužo ka šunine Ahmet Rasimov, Sebo Ametovski. Me džanava ko životo, me, moderni pe, me džanava Ahmeti, a Sebo, o Bastrija. Trin vrdna gitaristija. A popuri gitaristija na moga te računat ke. Sar Musi, sar Karimani, znači, popurani. Ola i tani škola e gitaristengiri, o purani. So denge škola, sar te bašalo, da. Gitaristi, ma te bistrav, e Seboskoro phral Elvizi, o Džija, Džumbuši, sar bašavola, znači, ama na sminaja te bistra. Svatine ma? E, so vakerav tuke bašo odova album. Izvini, samo Nedžo, harica, čhavalen, izvininava pe tumenge, čitinava tumare komentarja. Ama na mangava te čhinava amen, Nedžo. A posle, ka ovel amen pučibe tumendar da, kote amaro o baba ka odgovorinel tumenge. Prodolži, Nedžo. Tačno, Demi. O Gardijani da programiri. Izvini, molim te, ma zamiri mange. Da, odova veke o Gardijani počingja. Oja, oja. Programeri tano, ama našti ko rang čhavale, kovare. Na, na, tuku na keraja lafi o periodi 95-a, 96-a, 97-a, točno togaš o Gardijani ine pe stileste. No, kam. Nema. Ne. Ov snimingja po načina ka programeri sar o Sebo, te ikalel sound ko 01. Agjaar te zvučinel, šansa nane. But džene snimingje so 01. Našti adava sound ikalena ov so ikalgja. Ov na samo mange, e Selvereske, Dehraneske, e Kenaneske, mange, bute dženenge so na džanena albumi o Sebo so snimingja. Točno, ama kova but albumi isi so, znači. Čhavalen, ka odgovorina posle ko tumare komentarja. Isi but šuže pučibe, ama posle ka prodolžine e gledačencar da. Oven amencar o gledačija da posle ka pučen. Nedžo, me setinama i slučka, me setinama 99-a godina koga aljan tuke, koga odlučingjan te živine više ki Šutka, setinama odova, me našti bistrava le odova. Na deka sum sine non stop tuja, tuku alo Nedžo Imerovski, palo nesave dive o Fuati kerela babina. I me, koga setinama odoja situacija sar sine, o Nedžo Imerovski, i te irane tu akatare, bari gužva te phene koncerti. Ama interesantno, odova ine negde noembri, dekembri mislinava sine odova šudro vreme, posle ki kafana gelam, ama palo odova, jekh periodi alo e Nedžoske so i sezona ali svako dive ko bijava o Nedžo. Ta nane le ko kalendari. A akana, akate mangava te keri razlika. Sar sine tuke ki Germanija, so džanea primer, ki Germanija na sine tu sako dive bijava, ama ko aljan i prvo sezona ki Šutka, tu znači sijan sine full bijavencar. E, odote so ine o problemi. Brle, tu džanea korkori deka me Šutkake bistergjum i Germanija. Čhavalen, izvinina pe tumenge, akala bukja me džanava len sa hem so irangja pe da kotar i Germanija, i odoleske pučava. Džave ko stranstvo. Me čače slimingjum štar pandž albumija ko stranstvo. Adžbe i vakerava. Pa i vakerava, pa interesantno te me. Dali budi phugjem avdive, džaja menge. Džava mange, gotovo. Na astarela mo than. Neko vakerela, be, Nedžo, šungjon o gilja akate, vakerela. Naj interesantno, vakerela, veri tuke da sijan akate so, te gilja džana ko pozdravija, akava okova, džane, džane, harica se, hari potrebno sijan, džane, sar, harica mora te priznajna deka kola amen hari si slava da ko šero. Svatinea ma? I rešingjum te ava mange. Interesno mange, samo so khuvgjam opro, so huringjum taro avioni, ve Devla, kera šukir. Kat nema. Me poviše kergjum buti akate, poviše zaradingjum ki Šutka, ne otkolku ki Germanija. Verujn ma. But šukar, but šukar sine, adala berša. Našti bisterna adala berša kate so nakljam. Me setinama ko periodi 2000-ta, 2001-va, vtora, treta, koga aljam tuke tu keraja lafi. Subhanallah, setinama sar avdive sine odova, sum sine non stop tuja. Znači, e Nedžo nane le than ko kalendari. Čak odova ine interesantno. Sine ma prilika te ovav tute gosto, avena narodo bijaveske, bešena, pijena pi kafa, sajgija po so, ko kova, ama ko kraja, kova phenela lenge o Nedžo: Ma oljanen mange. Dikhen o kalendari, o narodo razočarime džana peske. Dikh, sine ma prilika jekh bijav, mora te phenav le akava. O narodo koga čak meningje o dato, kergja le septembri, samo o Nedžo te ovel leske pejači. Čhane, odote sijum me svedok. Nedžo, da. Isi ma jekh pučibe tuke akava. Brle. Vaker, vaker slobodno. Bujrum, bujrum. Mangea nešto te vakera? Sa i ko po vreme. Točno. So vakergje, svet ostaje mladima. Okej, me složinava ma. Svaka čast. Sekoj zaradinela ko po način, sekoj giljavela ko po način, sekoj kerela tekste ko po način, sa okej, sa okej, sa, sa. Ama adava, o purano, amaro, so šungjona den denes, na bijangjona. Na džanava kozom te mučinen pe. Teksti te pamtinel pe. Ki denešnica. So vakergje italijanco, bambino gili. Nedžo, na. Tumare gilja e po purane pejačengere, panda giljavena pe, panda rodena pe, ne moralno te značinel ko mo bijav, o Nedžo tano te rodav leskiri gili, tuku ko mo bijav šaj te ol nekoj aver, ama me ka rodav mange Nedžoskiri gili. Nedžo, šun ma akana. Samo ka spomninav tuke, em ko so ka asocirinol tu. Sezona, Bicijani i Nedžo Imerovski. Ča, izvinava pe tumenge, me Nedžoja ko privatno dogovorisalium, niso te pučav le ništo. Ama me, mo pučibe soj tane, so čhivava len, so pišinava len, pučava pa te mangla neko holjanol. Bicijani i Nedžo Imerovski. Nedžo Imerovski, Bicijani. Sar ali i buti, adava orkestar postojnela sine. Tačno. Adava postojnela sine. Odoka so zamangljum adalen čhave. Mange na valjangja orkestar. Uopšte. Uopšte na valjangja mange orkestar mange. Ama sine potrebno. Denisi, Adnani, Neno, Enisi, Abduši. Allah dženeti te del le. Amen mangljam amen nešto amaro, džane, grčko korano. E plus amare romane gilja. Džane, ama poviše to korano. Keda pojavingje pe, i prvo sezona keda pojavingje pe lencar, počmingja lencar, akala orkestrija so isi len pobare anava, džane, počmingja avena sine pala te šunen. Pamtina? Lele o vnimanie lengoro. Em, na mangava te falinav, akana kozom bijava sine bašagem, prvo berš, dujto sezona. Pa nama, soj šukar na trajnela but, Ramiz. Nedžo, adova mangava. Prvo sezona koja sine Bicijani, em Nedžo Imerovski, vazdingjem bari prašina ki romani populacija, sar orkestar, bari prašina ine odoja. Javera orkestarija sar dikhena ine odova, to ine ko jekh than profesionalcija. E, samo pamtinava odoja sezona koga sine Bicijani, Nedžo Imerovski, o narodo avena e Nedžo te pazarinel le ekstra. Bašalena filan, filan, o Nedžo ekstra, o Nedžo na prifatinela. Mange ine odova interesantno. Te phenav soske Nedžo, soske džanava odova periodi. O periodi džanava le. But pamtinea tu, akana, me sa bistergjum akala bukja, be. Nedžo, džanea li soske pamtinea? Soske poviše na tu nego khere. Odova sarine džanena li sine. Me tu o Fuati sijam sine odova, so sijam sine non stop zajedno. Čale. Ba dikh. Nedžo, vaker. Vaker, vaker. Čak nesavo orkestar, keda pojavingja pe Licijani, ačhilo 12 bijavencar ačhilo. Celo sezona. Čak ale te taro Firat, Žalosno so rumisalilo odova orkestar. Žalosno. Ama, adava i me phrale, nek del le dženeti, inšallah, Denize. Inšallah, ja Rab. I Škorpioneske, me phraleske dženeti. Sare ka džan, niko na škola ke dunja, sare ka džan. Točno, Allah te del len najšukar than ko dženeti. Nedžo, šun marica. Akana isto ka dav tu asocijacije, samo ka spomninav tuke. Fis. Ama, Ramiz, jekh na džan. Ajde. A dali tu džanea deka me gilagjum najreca 34 berš ki Bujanovca? Angleder? Ili? Bekjari. E Safetea, džanava odova. E, odova da. Ama odova da džanava. Na. Ama džanava odova da soske, o Allah dženeti te del me tetka e Fatima, objasningja mange baši odova, deka tu but odote, ama dobro akana, Nedžo, Safet Bujanovac ine legenda. Tačno. Agjaar li? Tačno. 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 Me ako kergjen laf, dikh kozom berš isi le, o Allah te arakhel leskoro sastupe, te arakhel leskere berša, šungjum akana sigate di isto ko YouTube dikha le o Ruvi tano panda Ruf, hem ko berša tano. Džanava baši odova da so phengjan, na džanea, bekjari džanava. Sino, Safet. Šukar muzičari, Safet Bujanovac i legenda. Nedžo, akava i tano akava, šun ma akana šukar. Fis. Ama palo hari periodi ulo, Fis SM. Dikh but džene na džanena, skoro ki sekoja kaseta pišinela tuke Fis, Fis SM. A zamisli, na džanena so značinena odola bukve, a pa soske tano pristo, a pa na džanena ni koj odova manuš. Objasnin amenge, soske ki sekoja kaseta pišinela tuke, eke, nekoj počingje te odgovorinen, bravo, ama ko objasnin amenge akana o Nedžo. Džanena, hari o Popure. O Popure džanena, točno. So phengja, našti, izvini. Fati mo kume. To kume, izvini, na šungjum. Prvo kume sijum, prvo kume, tu sijan o dujto. Tamam, tamam. Znači, me haljum e Melaseskere bala. Me Sameteskere, o Sameti tano pobaro. E, dobro, znači, keda haljum tari Germanija, Ramiz, dali pamtinea, keda bešle me tu o Fati, keda vakergjen mange, Nedžo, falinena tuke sentišija. Pamtinena? Sentišija but na sine ma ko albumi, ama. Pamtinea, brle. Oja, oja. Džanava o periodi, da. I uštav, ajde, počmingen. Bam, bum, bam, bum, bam, bum. Za šov efta masek, 25, 30 sentišija. Svako ikabe sentiši sa hiti sine, agjaar li? Pilot keda ine tu sentišija. Pilot ke so mukea le ine, odova ine hiti lestar. Tačno, Pilot keda, tačno. Znači, Fati dosta gilja dingja ma. Dingjan ma tu da, dingjan ma gilja. Ake so kerge greška akana ko akava album, ki akaja gili e dajakiri, mora te vakerav lično, ake ko TikTok nek šunen, znači, e dajakiri gili. So pišimi tali, so giljavava dajake, a daja gili pišingja la o Ramizi. Akava talo o Ramizi, so vodinela akava TikTok. Znači, lično teksti leskoro talo. Adaleske me lično leske izvinava ma. Naj vrska. E Ramadaneske ko anav. Znači, o Ramadani tu džane harica, brza, ako ka popravinav, ama na, mora te vakerav pe ko. Džanena but džene deka me pišingjum la, džanena but džene deka odeja pišingjum la lično me dajake so nakhe i dujne. I posledno gili e Nedžoskiri, e dajakiri. A inače, gilja Sentišija poviše, mora te priznav, gilja ko albumija, ko prvo, dujto album, adala i tale Muceskere gilja. Ko trito album. Znači, dingja ma o Jaša Ramiz nešto gilja. Jaša Ramiz pišingja mange so džabe pare bizo sastipe, Ljubomora romani. E, ko dova album samo dingja ma o Muci jekh gili. Našti mandar dža tumandar. Soske me džanava koj soj šaj te kerel. Aven, aven tumare dadeste. Adija me pišingjum la e Ramizea dujdžene, a ideja me mi Juldana, pišingjem Suneteskiri gili. Zaedno džudžene. Niko na valjangja mange. Tak, tuk, tak, tuk, šukjur tumen so barina, karga, ma, super. Ake den denes giravela pi gili. A inače, keda aljum čhere, Sentišija lava sine taro Fuati, dea ma sine tu da gilja, ama o Temićna gilja, o šuže Temićna gilja, mora sine te lav taro phuro. O babo Muzo. Muzo. Znači, gilja. Preska sine jekh pučibe, dali lela sine gilja kotoro Muzo, oja čhavale, kotoro babo koj na lela gilja. O, mislim Muzafer, mislina deka. Ve samo so lava mikrofoni ko bijava, mora te prezentirinava adala gilja. Dengjum e vastendar, daje, šun man daje, akava da ma te bistrava, kale, taro Elvizi da lelum dosta gilja, brle, tari akana tano ki Belgija, leske da jekh but sastipe Belgija, čhavava. Nastinava te bistrav, dikhea but, znači, amen kergjam komunikativno manušencar, jadareske bistrava, izuminava, ako bistergjum nekas, keren mange afi, znači, aki nevi gili dingja ma la o šero. A. Oš kotoro šero da isto agjaar lelan gilja. Da, da, da. E, Senčo, ama. Eke o Senčo pišinela, jedino samo tu phenea deka kotoro Muzo lea gilja. Na, o Nedžo sekogaš phengja pe ki real, em priznajnela, svatinea. Kova Senčo? Jekh MR Senčo. Phenela deka priznajnea deka lea odova. Priznajnela peske o Nedžo. Odova mora te priznajnel pe sar i ne džanen. Deka o Muzo. Senčo. E, Nedžo. O. Ko te pučel tut o phral, džanava deka tu poviše mangea i grčko muzika hem i korani. Tro idoli koj tano? Akava interesno prašanje. Andri, Nedžo gilavi ili pan? Pozdrav, Andri, o Nedžo gilavola, em odova da posebno džala korkori ekstra. Brle, pučle. Deme, to je sa, džanava deka mangena ma tumen sare. Ma te svatine ma bašo Gardiani preska nešto, na kergjum ništo adava kontra lafi. Na, na, vallahi na kergjam protiv tuku. Tu spomningjan ko popurane generacija. Nema. Nedžo, pučav panda jekh pučibe, em posle ka dža e publikaja. Tro idoli. Soske džanava deka tu poveke šunea grčko hem korani muzika. Tro idoli so najviše mangea le agjaar ki muzika, sar pejači. Hristo? Me džanljum deka ka vakere odova. Čhane, korano? Ka mukav, ajde, čhane, šaj te pučen, akana mukaja tumen do 5 minuti te postavinen tumare prašanja. Ake, Andri pišinela te ove sasto, Nedžo Zakon. Nisavo veselno. A, jekh phral pučlja kate, Supče, Supče, me na sum migrant kakeve, Supče. Tu džane, me sum bešibaske. E, ma adaleske lena ma da kopijava man. O Demiri Bela, Nedžo, soske mangaja tu celo amaro mileti. Pozdrav, Demir. Albin pučela tu, kotaro korane pejačija koj tano to idoli? Bülent Ersoy. Panda na mulo, Nedžo? Panda na mulo Bülenti? Najviše adava gilja be. Znači, našti više adava. Adava so pamtinea le sar Bülenti, našti više adava. Demir, o Allah te nagrad-, Demir, o Allah te nagradinol tu, mo phral, akale komentareske pišingja. Ko baba nane gili masekoske, nego li beršencar generacije šunena sarine. To je sa. Šuma, mora te vakerava agjaar, znači, šukir so isi amen terne čhave, terne pejače, stvarno, zaslužno, trudinge pe, but trudinena pe, svaka čast, nek keren buti, okej. Ama, vakergjum lenge jekh samo me. Znači, adava sar jekh, te ovel len adava palo kan. Ako kergjan non stop gilja, non stop romnjake, non stop Mercedes, non stop khera, non stop barvalipe, non stop zlato, našti ovela hiti adava. Našti pamtinela pe adija gili 20, 25, 30 berš. A inače, svaka čast. Ma bičhalin kamere čhave. Te mislingjan, adava gilja te ačhon, te pamtine pe, našti pamtinen. Pučela kate e Kadlan, taro romane pejačija koj tuke omiljeno? Samo e Ahmete šunava. Točno, ja. Tu sian srce, Neža. Suvče, pozdrav. Ahmeti. Keda isi tu pozdrav ko Ahmeti. Isi tu pozdrav ko tri ređo Kalabri. Koj? Tu, na mange Ahmeti? Me šunava e Ahmeti, ama mange o baba tano baba, ka čhol, aj ma ker. Abe, ajde, akana. O baba mange baba. Na džalo dive, Neđo. Na džalo dive te na šune, Neđo. Abe, to, nek oven saste. O Del te del tumen, inšallah, sastipe, veslipe te del tumen. Pozdrav Afrim, aj Afrimi, pozdrav Afrim tari, pozdrav, tari Verona. Pozdrav Afrim, dali ko plani isi le, dali ko plani isi le skoro te ikavel gili grčko instrumentalka? Grčko instrumentalka? Oje. Isi ma. Ama akana prvo ka mukhava akana sigate so Marko Marković isi ma jekh gili trubencar. Dikhljum i. Da vakerav tumenge o naslovi akoro da. Znači, gospodini prvo klasa i gili viknela pe. Allahovro pišingja čhavalen, džanen sarine. Sar o Neđo pejači više na bijangjovola ki planeta, čhavalen. Me akava phengjum le but puti, ama. Dikh be, javer generacija akana, Ramiz Brle. Poterne čhave akana. Našti akana, primer, isi terne orkestarja. Akana kale terne orkestarja, mora te vakera koj sijam amen. Nek oven saste veste. Pa, terine. Ne. Neđo, isi jekh šužo pučibe. Blue Makedonija, na džanav kova, pozdrav, ama šužo pučibe. Pozdrav, Toni. Puč le, koj najviše mangela le taro Roma. Čhavalen. Mo phral o Ajdini najviše mangela le. Pozdrav dži ko Ajdini, te dikhela me akate. Ov dali akate tano? Na džanava, našti pratinav, soske but gledači isi i našti. Ajdin, ako sian akate, pišin amenge. Bravo baši o Rasimo, em tu uspeh mangaja tuke. Hove. Legenda i Neđo, em legenda ka čhove. Prle, foligno, aštarica, dali o Neđo gilagja ko kafane. A pozdrav, akava i tano kako sebo, tu Neđo, kotro Folino, Italija. Oja, keleskiri slika. Pozdrav kako sebo, pozdrav dži tute, dži celo ti familija, pučela. Brle, dali o Neđo gilagja ko kafane? Tačno gilagjum sar korano pejači. Ko Dželem Dželem, ko Tri šešira gilagjum ko Jusufi, ko Arapi, em ko Ibro. Rahmetlija. Pozdrav kako sebo, pozdrav kako sebo, pozdrav dži ki ti celo familija. Neđo, but pučibe isi, ama me ka zamolinav tu, mo javer pučibe tano agjaar. Šaj li te phene amenge ke, džane amen o Roma uvek phena, ej, akava so desalo mange, akaja slučka nane te bistrav la nikogaš. Tuke, te vakere amenge jekh slučka, primer, ama na ko tek muzika ili patujbe, tuku ko privatno životo, ama interesantno, so ka pamtinova. Na, ko privatno. Pa dobro, ko privatno harica ispadinela akava, ka na ka vakerav tuke. Privatno. Angle pamtine, keda džana sine alaja, ne li pamtine. Oja, oja, me pamtina. E, koj pazinela sine o instrumentija? Me hem o Medo. Togaš me hem o Medo giljavaja sine dudžene, giljavaja sine korane. A pozdrav dži ko Šakir Medo. Čhavalen, kerela lafi ko Tropejači o Šakir Medo. Pozdrav dži leste. Karne halal. Znači, tačno Madžuri sum, čisto krvno Madžuri sum, o phral. Abe, džanea li koj akava karne halal? Tari daj sum bijansko, taro mo dad Madžuri. E. Ama džanea li koj akava karne halal? Koj e? E Kjanjakoro rom, o džamutro. E Kjanjakoro rom, o džamutro. Neko sasto, vesto, o Del te arakhel len, inšallah. E. Tačno e, kako fetaskoro čhavo Medo Šakir. E, ki jari mo phral. E, amen sijam te duj korane pejačija. Adava periodi, ka kera pokasno, tari, koj sine pejačija pobare ki Šutka adava periodi, keda sijam te amen bekjaja. I džana ko alaj, i vakerela mi o Feta, te pazinen instrumentija. Ma te keren te zadinen nešto te thare, ola čim džana, a me tharavi i organa. Togaš sine organa, na sine sajzer, organa. I o Medo kalel i o džumbuši ko bagi ka bašal o džumbuši. Ama e Feta uvek isi le šiša pani kaj so bešela sine. I šunaja amen deka pala, angle, avena više palo. Ola 2 satija sine angle alaja, kaj sine akana alaja, akana alaja. O rom celo Šutka phirela. Ko najbaro tato phirela. Te uštav, te mučav. Bravo. Te uštav, te kibina, džene, sa o instrumentija paše tale, našti kaj te cide tu, i te nakha me, te čhorav i šiša pajnea. O produžniko. Uštav te čutina, man. Izvini, Nedžo, samo hari, Erdogan, pozdrav, selami amendar isi tu isto. Nedžo je legenda, kava phral tano kotar i Srbija. Nedžo je legenda. Više takav pejač se ne rodi, za njega zamjena kopija nema. Allah neka go čuva, pozdrav Ramiz. Pozdrav Erdogan, kava phral tano kotar i Srbija. Pozdrav. Pozdravimo Erdogan. I čhordilo pani, čhorgjum ko produžniko, a ote ukučime sa o instrumentija. Angle jekh produžniko štar, sine 13 jari. Le, le, Ramiz. Keda dikhlum me adava o Medo, so kerđan mange, so kerđan, ka mudarela me. Ušta amen, samo so ale, so dobližinge pe amen te naša. Te džam ge ki krivina pala, te garava amen, ne. I ov te učilo, te tharlo pa jačalo te len te bašalen, džane, čim ave taro, alaj pale ukleja ki bina bašalen. Oje, odova ine muka. Ma te astarele i struja, i struja ma te astarele ko phudibe. Samo vakergja kaj tale. Sa mi šamarke ale me bo. Ka mudaren e rom. Adija slučka našti bistrava nikad. Pozdrav dži ko kako Feta but. Dobro, Nedžo, koga vakergjan amenge ko, ajde vakere amenge jekh slučka akana, primer, interesantno, neko smešno da, primer, kote snimanje, kote patuvanje negde ko dajekh bijava ili ko dajekh bija, agjaar te ol humoristično, te ol amenge interesantno. But isi be brle, me čak bistergjum da, but isi, vallahi. Birin jekh. Akana ka setingjum ma jekh. Akana setingjum ma rahmetlija ko Škorpioni. Keda snimgjum album E Kasoja. E Kasoja. Okova album. But pare dive ale, pranja pinja dušmanja ule. E, ko odova album, valjani te bašavol o Škorpioni buzuka. Ama ov našti buzuka te kerel agjaar, nezgodno leske. Vakela, abe but tele, vakela, me mora, vakela, hari, akaja čak te ol mange učo. Ušta me o Kasumi te anales duj bloke ko studio. Allah dženeti te del, jara. Abe, o, čhave. Ate so desingja pe ko odova studio ko Mamuti. Adava album snimimo tano ko Mamuti, ko mo phral. Taro mladi talenti o basisti. Ate so desingje pe bukja, zajebanci. Nedžo, Phengjan amenge slučka agjaar, phengjan amenge slučka agjaar. A e kavurmakiri slučka? Isi li kavurma, be? Ka phenav la me, dik Nedžo, ka phenav la me, ama anava nane te spomninav. Čhane, isi li kavurma, be? Isi, be, isi. So, ajde, vaker. Ajde, vaker. Vaker. Čhane, šunen akaja slučka vistinsko, vistinito, ama anava nane te spomninav, soske ma te iklol nekasko lafi kerel, jekh periodi sine, jekh šužo bijava narodo kotar i Austrija, ama odova ine krajo avgust. I džanea tu celo nilaja koga haja sa skara, skara, togaš ine o bijava khere poveke zadovolstvo ine muzičaren, Nedžo, ozbiljno. Phereni ine angla tute te, ha. I ko bijav kotar i Austrija o narodo domakina, baro bijav nane krajo više. I rakja te pretečeno, astajla, neli, han amaro o muzičarja i bešljam te ha maro. Ama akana sar ine haja šuko maro, soske skara više boktingjam. Ama ko kraj ine trin štar kazanja so kerola kavurma. I jekh kotar amendar, ne važno koja, ona spomninav, alo gazda phenela: Han čhavalen, han kozom mangena, i amen skara boktingjam. I me phengjum, kako izvini, phena, soske dikhav keravena kavurma ko kazanja. Te manga či amenge po jekh činija kavurma, vazda akava ma te džal ke kozjani o rom. Na, na, ne problemi, muken i skara da sa, sar na kana kogaleske jekh amaro amal. Phengja, a dobro, isi kavurma, gotovi kavurma, i o gazda phenela, oja be mo čhal, kogaleske. Pa so nane be, majmun jede, muljam bo katar više. Pozdrav sarinenge. Ake anava na spomningim, znači, ama dova i gazdaske te phene so nane be, majmun jede. Šukar, šukar vreme. Dobro, Nedžo, tut isi tu najviše staži, te vakerav, ko bijava soske astargjan generacije, primer, so ine, so kergjan, ko mase, ko obična sokija te vakerav, ko dla jupi, ko. Dali dikhe i razlika akana, primer? Me počmingjum ko Gravo. Pleskavica Gravo. Na. Dova mangljum te vakerav. Ko krajo jekh pleskavica. Ko Batako. Supa. Supa obavezno. Zamislin, kozom sine o narodo saste. Pivo pijena sine, hana sine Gravo. Hana sine Gravo, zamislin, pijena sine, a večera dena Gravo. Gravo, zamislin, kozom sine saste veste o narodo. Koga marginle o čhavo, mislingja bari ko disko. Allahov rob. Akana ka kerav tuke, be, odma ka kerav tuke. De ma te vastav, pada kaja rat te dolav, de ma te jakha, pada kaja rat te dikhav, iklov taro džami, mangarav tu te dikhav tu, tajsane ka ovel to drumo pravdo. Zadovolni, babo? Čhalen, o ruf pi koža ka maninol, ama po glaso na meninel. To je sasto. Nedžo, akana ka kere samo kratko, dik, pišingja jekh, i gili 18-to berš. I gili 18-to berš na šungjam la sar čhinagja i vojska više. A jedino gili so ine najjako čače. Ajde, kratko, brat. 18-to berš me uljum da je bariljum. Tu amen sar marjargjan, nikoj na džanlja. Kobor akhjan na sukhjan, amen sar mi daj rungjan. Kobor dive bokhali bešljan, amen sar mi daj tu rungjan. Of, me dadeskoro, Amani ti daje tu na bistergjan o maro. Mi daj tu haljan amencar turun jan. Te ove sasto, Nedžo. Pišingja tuke akate jekh šužo koment. Ramiz, o štiming leskoro madžursko, but jako. Ač vigje pišingja. Ta kerel tuke o phral akana. Soj džabe pare, bizo sastipe. Pelum nasvalo, pharipe baro. Ka džav ko dur tano. A te našti, moram te merav. Molinav tu, arakhe čhaven, romnije samo Devel šaj pomožinel. Rabam, pabam, bararam, molinav tu, arakhe čhaven, romnije samo Devel šaj pomožinel. Nedžo, ov sasto but. O Nedžo, o Suče taro Paris, phengja, Ramiz, phen leske mange jekh specijalno, ama džanel ov savi. O Sufče. O Sufče. Te dukhave man tu aljan, so rodeja vaker te džanav, me mangipastar tu na čalinjan, mli te ovel adava mangjan. Našti mandar, dža tu mandar, bistre man so čumingjum tut, haljov jekhvar me lafendar, tu ternipe mancar ma našav. Našti mandar, dža tu mandar, bistre man so čumingjum tut, haljov jekhvar me lafendar, tu ternipe mancar ma našav. Ov saste. Ov sasto, Nedžo, kadi ov sasto ko akava komentari piši ma ko dova. Ramiz, ma mučin me phrale but. Točno, gilavaja, čhinavaja, hem Nedžo, mo posledno pučibe tano akava. Dali pelam pišmani so sijan sine miro misafiri, ama mange iskreno. Estagfirullah. Okej, he, Allah, tu mo phral, tu sijan mo phral, tu na sijan obično, tu sijan phral, lično mo phral. Te ove mange sasto. Mangava tu sar mo phral, vallahi. Nedžo, te ove sasto, e akana za krajo, čhane, alam ka gore emisijako, za krajo, ka gilava mi gigili, taj sare baro selami dži sarinende, isto te ove sasto so sijan sine mo misafiri, but hari šuže dive. Hem odoleja ka završina. Eke gjari. Znači, eke kale gile, pozdravinava sa, prvo te pozdravinav e Brle, koj mange sasto. Te ove sasto, so kaningja mange, milo drago sine mange but. Eke gjari, pozdrav te familijake. Eke gjari, te čhajenge, te princezenge. Isto te familija. Te unukonge. A isto sa te gledačenge so dikhena tu, celo Evropa, celo Balkan, celo sveto. Ake kale gile, znači, dikhaja amen sa. Pale ka avol o Nedžo. Neka ave misafira, pale, pale me ka avol. Pale me ka avol. Eke gjari. Odova i istina. But hari šuže dive ko dživdipe me dikhlom. But phare rakja nakhljum, bokhalo sukjum. Soj akava čhavoripe, Devla na džaljum, tikni pastar, me gilencar, me daja parvarjum. Šukjur Devla so dengjan man akava krlo, me gilende Devla barja tut kandinav. Tikni pastar siklinum, so čorolipe. Šukjur Devla na džaljum. Čoro čhaveske dingjan, jekh kotor ma ko kher te anav, čorole čhaveske, drumo tu dingjan, jekh kotor maro. Nek ovel sasti mi daj čoroli, so araklja ma be te varja, ja, ja. To je mange sasto brle. Ov sasto Nedžo, ov sasto but čače, inšala, phralalen, inšala, o Nedžo pale ka ovel amaro misafiri, za kratko periodi, za kratko vreme. Nedžo, ov sasto panda jekh puti but. Hič. Selami dži tute, te familijate. Ajde, pozdrav, inšala. Čao, čao.